Mi gente, ¿qué tal? Mira, si tienes una tosecita ahí seca que no sale nada de la garganta y que simplemente molesta y no se quita, pues posiblemente sea resequedad en el esófago. Hay un remedio casero que puede ayudarte, que es el brócoli. Simplemente hervir sus flores pues unos 3 minutitos, eh, colarlos y hacer un jugo con esto. Simplemente el brócoli, agua y si le añades un poquitín de sal, un poquitín de limón o vinagre de sidra de manzana si estás con el estómago lleno, eh, y un poquito de aceite de oliva virgen extra, pues te va a ayudar. Un abrazo.